Khangrai warjagwi thwijakmani koktwmano kwbangkuk lukurokno saimankhana. Korbuk Press Club mungsa phano khlai manliya, mairung siming kisa rwui rikha bukhuk Balika Tripura no. Tamoni bagwi hwnkhe Korbuk Press Club bo belai no lengjak takhuk Biromani Tripura ni samung no 22 days rwgwi samung tangmani. 25th September o bukhuk bwsaini 13 din, 25th ni salmari o wana thakjak ayang khe bo rang sutai loan ni bwsa khorokbrwi no twiwi tei chamrwi busuk no twiwi wana thakjak chubachu nango dophano hamjaknai lukurokni thani. Ang bo ta chwla bo thwijak ba, tama khai samung humung tangmani bini chinta. Ani bwsa bo kaibwrwi tongo, bini tamo khe charwnai khanai bini chinta wngo. No tokho kukjak hai khlai chana. Bwsaini paithakni panda khlainani bagwi buprangla musuk masa rwma bai abono phalwi se wa pun tok paiwi bwsaini paithak panda. Abono karwi bo bank o loan sutai kwbangmano thangwi jeswk mansa chubachu khlainani bagwi. Bai, chwng oro puila phaimani ha, 2nd September, puila September o phaio, puila September o phaimani pore chwng just oro phainani phaimani ya, de siro phaimani pore o, je takhuk chini, takhukra Biromani Tripura landslide o haphapjai thwimani. Bini loge loge no chwng i bini nok under no kaisa, chini i Tiprasa takhuk no khangrai warjai thwi hwnwi khanawi. Iro phai sukha chwng age bo chubajak, chwng tini paithak, chini je search operation tongmani, bini mang kwthwi manya, chwng karwi rwmaha, chini Korbuk Press Club ni bwkhak twi khlaiwi. Bini loge loge chwng tini thangmani salo chwng aro isa khangrai warjai thwini nukhungo chubachu rw phaimani. Tamni bagwi chubachu rw phainai rok? Bihik bwsai to thwi thangjak kha, bihik ajiwi chanani moton o kongya, aboni bagwi chwng tini je chukma swk, chini Korbuk Press Club ni bwkhak twi kisisa chubachu rwkha. Bujiya. Ang bo ta chwla bo thwijak ba. Tama khai samung humung tangmani bini chinta. Ani bwsa bo kaibwrwi tongo, bini tamo khe charwnai khanai bini chinta wngo. No tokho kukjak hai khlai chana. Khapangni thani nini sai eba bwsai to hai wngwi langma sokha. Khapangni thani chubachu eba nwng tamo chubajakna muchungwi tong tabuk? Ani samung rokni bagwi kisa chubama khe hamnai se. Bono kwthwi mai rwnani rok saijo. Ang khe nok je pharimani rok kisa chubai kwlang khe hamnai. Buphuru nini saini kwthwi mai rwthai? Khwna nok tangnai, budbar khe kwthwi mai rwnai, khwna khe luk joma wngnai. Abono twi tang bwtang eba nwng bobo hai khlaiwi tabuk kwthwi mai rwnai tong? Biyang bwswk jwngjal eba aro ang puisa rokni ajimungni bisingtwi? Jwngjal wngkha ba parani borok saijo khaikha, ang nwngni sakang chiri miya. Nogo mairok rok se kwrwi wng tongo ani. Parani borok chubama bai nwng tabuk kwthwi mai rwna nai tongo nini sai, bwsaini. Ang twi no. Ani porong lani mungsa kwrwi musuk masan tongo, bo bono phalai rwkha. Aswk bai no mugo rok nakha, bai tai parani borok bo saijo kha. Ang le mungsa mansi sa maliya. Ito ni mungsa kuni bandhan ni rang de harle mantri trak ni khobor rok bono mano. Baraijak khobor bo rok. Bubo rang rwmani. Loan sutai ni kok. Si khobor. Loan sutai no he tan khailai suima hwa. Aro birth certificate tubui di swbai sunai nai ani cycle lang ano. Birth certificate na death certificate? Death certificate. Death certificate ni bele panchayat o kunu kok khlaijak de. Rwlai rwjak ang rwmani borok kaisa ni yago ang chesta khainani sago bo. Baksa jaga nang death certificate manya? Manya ha. Nini bumung? Balika Tripura. Ani.